Cristian. Así es. Bueno, papitos, una noche en Cali, papi, de un momento a otro accidente. Ojo, Jason, ojo, no la acelere, no la acelere. Papi, estamos con Pipe Biker, Moto Racing, Gringo Moto, Jason Guardo, papi, estábamos, mejor dicho, toda la cúpula. Y ¿sabe qué? Nos fuimos para el 8 y sin chaleco. Oye, pasamos un chaleco. Pero Tata, usted en chaleco, Tata, no le da pena. ¡Una vergüenza! No, el saco reflectivo. Y efectivamente el saco era reflectivo, pero yo tenía mi duda si era válido o no. Y adivine qué, nos pararon. Oye, Dios, Tata. Nos faltaban los chalecos y ya los compramos. ¿Sabe por qué compré el chaleco? Porque es que mi saco es reflectivo, pero tengo la duda, entonces... Sí. Pero igual... Sí, ¿cierto que sí sirve? Porque él es todo reflectivo. Ah, bueno, ya sé que sí sirve. Voy limpio, voy saliendo, vea. Eso es lo chimbo de uno hacer las cosas bien, pa. A mí todo el mundo me quiere, gracias a Dios, porque, mano, siempre andamos al día, todo full. Sino que a uno le da miedo, porque, por ejemplo, yo no sabía si mi saco contaba como reflectivo y allá dijeron que sí, ese era mi miedo. Igual compramos el chaleco. Uno de motero siempre tiene ese miedo, mano.